出国那个 Schlemm 中农山西马。Ketenat enforcement jong ke Khasi Hills Autonomous District Council kadai ka wei ne kitnat trikam bakongsan kabale bon ki kam nadu ke jinglai khenra trading license bat pendap ru ki kam pahara district council ha ki khap ki badan kam khamtam haba mi ka kenram haba wantor ki pat ba sa district council Hagini ki license ketenat enforcement kala sakhi ki katto ka ni ki jingkelah gerukam trikam khamtam kumno ban wanra ya ki jingrenti hapdeng ki pulit ketenat enforcement jok ke KHADC kani kal orlong hadin bau MDC jong kamalai constituency uba taibor lang pathau ula shimti kum executive member ke KHADC ban pet lang ya ketenat enforcement Uniu MDC kamalai ru ula shim ni kilat kilenti kumno ban wanra ya kajingkela susu ya karukam traikam ketenat enforcement nado kajingnya shim benta ha kajing rakhi Republic Day Independence Day haki por ban sawan bat ban penkela ru iki pulit enforcement kum ki pulit district council Minta tongin sngap ya kajingnya keren baru ba taibor lang pathau u executive member ketenat enforcement jong ke KHADC Kumba pitip ba hapok dis council kadan ketuka trading by non tribal rules mo kaba dan kam ba yaki judgment re pamdei ki khasi aba kile kano no kam khai na kano no ka business hapok ka bahap pok section area ko pet dis council ni kumut ki hapan sim na ka license deban penting kenapa ta yaki breu ba ki sim ne kham sim ne ka license pat Kadis council ka create enforcement wing ban enforce yaki jinan kam habide ban pej ban inspect iki license jeng di kinong khai ki nong terekam ki ban keleng jeng ni ka jing terekam ka bahap pok schedule kani enforcement wing ngila banong kalau kum ka district council police mo ya ka ba maki ka kamram jeki kalau bakin di pej ban lit ban cngo iki trading license nangta nama ka labor kadan ka benta ka district council kale ya tar ki ban pej Hadir mang simti mga kum IM in charge namar bakal di uniform service kadi kapa ki this council enforcement kilong kum police enforcement ki depong uniform te kapenlong nga bagan perkhat kumno bangala pan keladur ni kani kan department namar kadi kapadan kapma kani ka department nga pet nga po this council yang jingdan ki enforcement wing kumakalong mentale omdai tang bi check trading license Teng-teng wat ka law and order ka bahap apa jaka dis council campus ki hapan pet iki enforcement ma teng-teng dan ki ba play i ki system la lej no dan ki chingi ki ba pair la dai bom dan ka enforcement wing ban takel ni ka wara kan ching e kala ban dan jing jab sosi de jing dan ka dis council enforcement wing ki function ru kum ki police ki ba pet ya ka jing song singa nya po ka dis council tanakaleng juga kum ia madir magasim kia simti kapakong sando ka bang le kalong ban I training soiki namar ba ngihapan pen klan ba ke department kalong bakong san ba ngila I training ngila pa iki bikin let ketuka 2 months training ka bakile iki pariet na takile iki drills ki badan kamba kum ba de pok uniform service nang ta kala dan ro ka jing perkhat of sem arjar khat khana ji sya bagin form special unit jongka enforcement wing ki banong well equipped ki bandan kitar hoy la dangin pat poi sulu ke benta bagian I arm sekiru tamakin day ki badan pa kitar ki bala ban yadai ki officer joka council enforcement wing apa kilej pencek iki trading license namare kan mau ti sistem arjar khatsau la dangam bakla ma keladan ke jingsha asal yaki enforcement wing group ki balej pencek license apa yodo hadin joka tu hadir mang simti ba mga ngai i tu jingjak ba jam tu ta nakaleng juga ngadan ke perkhat bangideban dan klan ya kom terekam nomor bangide ki ba enforce ki an jak dis council ting haban pengklan ya kom terekam ka tarang la dan ke jingtu ban special unit dan rai tanah kada apa bakon nok klam jipang tu kam la ban ne ka de ka rokom baka enforcement wing ka haban le kura berapa ko magalong menta ka enforcement wing man la ke chi lai banai ka let ben but kini ki enforcement wing kidan adu rutli zone but kirba kentup ya ka
bahap pok Cassils Autonomous District Council latip ke Riboy ke South West Cassils ke West Cassils ke Eastern West Cassils nata ke Cassils jongi kini ki area ki ba ka enforcement wing ka banter ka wala pren ke jing duna ke streng apo spangur kat bala hi ki officers bat ki pulit enforcement wing ki pendap kam badai ki I report pat saka secretary nam ta ke jing li kura ki training nasa sidon ka training bangi lokom refresher course nam ta ki bakit ken ma ki kam ki di benle kumno bikin tackle yaki nong sim kabu por kili check trading license te itai di banga nakaleng chunga ngala persang manora kecingkala bakar kom ya kom yang juki kan long babit pabiang bat kan long ru kata kacing authority mo bagi pong inform bagi check trading license kamu authority juki di bendan te nado ka outlook jungki nado kom rem kom be juki ru ya katar ngala sim ke bentar di bendan council kadon sispa mutki officers batki ada ranks ke baniong ki OAS begitu tengi community ba la kalawan ka amendment jog schedule ya ka ba halum ta kadang don parliament ka bangila bangin penkil shu ya jingdon jigi police enforcement wing namar kaladan ru jing tumu kumbala pas apa ka ying darbar jog dis council hakis nam katnes pa krai pesau ya dis council police katar ka dikui ke jing angnur bangin penkalano gini enforcement wing ya dis council police namar katu kanyarap ru omtang nam taban kurat trading license rekan yarap ru ban pej ban kami ya ke jing dot kam pokisnong kita namar ko makalong menta ke jing kurat trading license ni ke dai be pokat discouncil te ngi community bala rangila ban klan gini gindan gini ki special police officer ki ba la bandan kisnong kana makan campus sting shu jing terkam ka department pi menakan ni ka sedem ka bala lejno kladon ke jekran batu siam nakabenta bangin penparit iki polit yang district council polo ground ban don ka tablo ban depict ek schedule ke important schedule ni yukpa jang district council ka bangi yong mo tenre nakata pa ka kempla ka pors ka wan ka to kram jipang ko to ni khamla ban penulong ni community ba hakan sinam menta haka independence day ni community ba kini kenti menta ki namar ba babun kim tip has pang district council mo ki ba beliau na ba ni khamtam pa ki one posting ki badina central government offices kim tip than ni district council ke dikai tenagaleng jongi kladon kam bangin mi hapo madan kumbanya simbentalang haka independence day republic day bagandon ke contingent naka enforcement wing ban pariat 44 ka tablo khamtam kaban ai jing tip ya kiwei bom tip sipang ka jingdon ka board jong district council te mentau sinem da kumno ro inse i khasantrik jong august ba inse permi contingent bat nani kan create ke president ba man la ka badon ka republic day na independence day kamu contingent jong district council enforcement wing di bandon ba popolo ngira be kran ro di sya DC to ka por ila kaladon ka cing na iru kata ka ba yong ba ko karbiang na don na keleng district council te community ba mentar republic day la jan plan re how 15 august di PNCE ya contingent jong district council te sa ko weru menakani ngira yo ko gran niat ka baki ai karpang nam taka ni ka discount enforcement wing te menta kanting sa simkhia ba ngin equip yaki sipai jongi pulit discount council bakin biang equipment na kamta bakin le kam ko kam bakin pen kurai trading lesson Uba taibor lang patau ubala don gajing nang jingtip syapang ki kampahara khamtam hadin ba uda rung syakakinhon National Cadet Corps ne NCC hakapor ba udang puli ha St. Anthony's College haki postnem balalet no ula longru unong prilat iki samla ban yo kam yo jam kum ki nong pahara ban menta ula wanra ru ka jingrenti ba jing pen klan yaki pulit enforcement ka KHADC uba patau la yo pediang ru ka kusnam haki snem bala leit no haba ulai yasim benta ki jaka ajing hikai ke badai ne ka benta ki badan ha ke NCC por bangadon po NCC mchua ngala pendep ya ka certificate ke ba kiju kadai ke bakong sanba ba ununu kena agency ka A B and C certificate kadai bakong sandu nomor bakatu ka ai jing mentai ru khawat kam yo jam mo nang ta ngala pendep ya ka parakus kini kus ke bangi ya kenti parasut
kamnyar ban yo ke bomde na kaliang jo ka force re mangidon po kan si to por ngi la de ne bara usnam kat kanai spa kanai pra ngalayo ro ka state award Meghalaya exemplary cadet award ka award ka institute ka group headquarter ko por bara kini ka award yo 1998 makani ka award ngayo tang mga ka kut mo tahanga ki por ka ba ide ba kini ka award pi menshua shua bangan dep graduation jonga ngadan ke tu benrung kam uniform service mo tinggal alik training training ki pair ki bangila attachment ki army unit abon ba na du kisnam kat kanai spa kanai pisa hadu arhajar ngila attachment ki army unit ki training ki ba harkam ngila yo kabla long ka jing mentoi menta ban penan kam na pata pot council enforcement wingru teki training ki bangila pendap namar bagi sidon ke ka army attachment man lausnam nantangila pendap kan ke parakus ke bangi pendap ausnam kat kanai spa kanai pendriun po Indian Military Airborne School bat ki ni begini ke training ki bangalayo ngalala ban penan kam ke bangatremen shua bangalong kum nomik pan ban mentang bangalong em dis council ngalala ban penan kam ya to ke training ke bangayo ngahikai yaki polit jong dis council yaki officer jongka enforcement wing kumno bikin function kat kum bagadi kom yaki apa ki pong uniform pi hadian banga simti mga kumuyam juga enforcement ni iba ki enforcement wing po dis council hi nakadaw bakim da biang than kaching ka training ka penlong iki ba kom penwandur iki haba ki phong uniform kamlong ko di penlong mo te ho nakaliang junga ngadon ka ketiat kaching tip habide bat kom jeng kini ba phong uniform ka penlong nga bangan penwandur sata hi te ke training ka banga aru namar Shua bangan long MDC ngalade we ni kita ngelam Jokowi konhun ai nong pahara po selong maki office pair idon ki private security guard ke training bang layo ro hakipor mandang lit college kataro kelap garap penwandur ke enforcement wing police council dan nakaliang jonga hadian bang wan ngi bakini ki enforcement wing dan kamban train ban hikai bakin tip ya ka rukom ke chongki kumno bakini ban function te ka perlong nga bangan penerkam ni ke training ke bang layo bat ke jing tip junga khamtam habidi bakini bapong uniform kata kalapan kelador kendiat ikatis ya ka enforcement wing bat gidon cekerman unusna mentaling inang kampung kransu ya ka rukom terkam jeki kanang bakin long kita ki bedesha kat kum gobor ka na hakani ka por ka bamtang ko apni thu ipi ba nang kam pentibet su ka rukom terkam enforcement ba ka bangi equip no iki kat kum ka por ka bamanta habakilik kora training license ini bendon ke grup dan special team ke ban yada ki officer jungi kran ban lat tambor hagini barjala ke makila le tank sem leno bangla dan ke jing angnut menta bangila ban pan ke sarkar banyak dan sarkar bangila la ban am siki kanang ba ki protection group ki ban yada ki officer jungi kinlong ki balakre na kapta kan no ke jing tambor ki police officer enforcement ya ka ba nginum ailat ki wepat ki khalajat bakin sim kabu ya ka jingdon justice council nama kahaban pendap e kam juga naga bentaban enforce ki trading license ka labor license but ki jingdon kam ki bahap kat kuma poker ti sisya justice council pi ko makalong manta nakaleng jungi no bangidon ke jingthu bangin penkelai enforcement wing ka justice council police te community bar komnor ka battalion strength hi dala lamla makanaru Southern company mo kamu kan poi kemasan sepangut ki enforcement wing namangin laban penan kam pat iki haki benta per bagi laban assess ru state la dan kam hadian bagi laban namar pi ko makalong menta ka dis council police la approve tangi ka lai asen governor tangke Giant Hills kadbai khasir pat ai katu ni haban budien biang bangin wat namar la pas po ka jing dorbar dis council bangin urlong biang keju kanamba ka jing terkam kan kham klan su ka bor kar kan kham klan